Halo Dede. Iya. Sekarang Umi punya sesuatu buat Dede. Iya. Mau lihat? Nanti Dede buka sendiri ya. Iya. Nih. Dapat apa? Dapat apa? Salam. Slam cold namanya, itu slam awan. Yang kamu pegang warna apa? Pink. Pink sama Ru. sama Liatin kameranya dulu. Ih, cakep banget. Coba yang satu lagi. Ya, mau Dede mau buka yang mana dulu nih? Ini. Boleh, simpan dulu satu ya. Dede mau review dulu yang gambar yang ini yang original ya. Dapat apa aja tuh? Bintang. Bintang sama udah sebintang aja ya. Iya. Kayak gini. Sini aku liatin. Warnanya dia dapat 4 warna, warna pink, biru, sama Bisa rusak, kuning. Bisa rusak. 3 warna dong ya, masa 4? Bisa rusak ini. Iya dong, copot sekarang, coba buka. Gak bisa. Copot lah, ambil semua. Lengket. Ya apa-apa. Lengketnya enak gak? Enak. Enak. Teksturnya gimana? Empuk apa gimana? Empuk. Wow, cakep banget ya. Coba copot semuanya, ambil dari wadahnya. Ambil dulu semuanya dong. Wow, coba tarik-tarik. Lihat dulu bawahnya. Oh, seperti ini. Yuk, tarik-tarik yuk. Idi. Gimana, Dek? Suka. Ayo dong ngomong gimana? Bagus? Suka? Gemes gak? Gemes. Coba jelasin sama Dedek. Coba Dedek bilang, jelasin gimana. Ini segini. Anak pulang. Wow. Orang pulang. Ini bertekstur jaring-jaring gini ya, Dek? Iya. Tuh guys, tuh. Berjaring-jaring seperti ini, lucu banget. Tapi gini ya. Apa? Lengket gak sih? Lengket. Lengket. Tapi di tangan nempel nggak? Enggak. Coba liatin tangannya. Kalau udah megang slam harus Cuci. cuci apa? Cuci tangan. Biar nanti kalau makan apapun itu aman ya. Oke, udah dulu ya. Tuh. Sekarang Husna mau lanjutin main slamnya. Jadi buat kalian semua, boleh nanti lihat lagi video-video yang lainnya. Dadah dulu, Dak. Terima kasih. Terima kasih dulu dong. Terima kasih.